may tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Kitaam daytoy Jeric lakay. Ay nawaw, anya man hindi tabakit. House and lot. Ilaklako ni kasinsin mo Narlene. Ay nawaw, nakangingi na mo. Mabalin kanu ahulugan lakay. Isupay kiti day ta paggastusan ta. Gan may sa, iti adayupay mo't alugar. Tapno ada ti pagturugan tayo ano agpasyar tayo ijay lakay. Anya? Mayat ti maadaan iti vacation house ijay Baguio City anya. Pagpanunutan taman pa yan yung bagbakit. Ang mga numaibus mo ti savings ta. Sapay 2 million mo't gayam tigatat na. Kurang ti kwartata bakit? Hulugan nga rod lakay. Binulan nga agbayad ta. Kas na ko nakita yun. Pagpanunutan ta pa yan yung bag. Nang runak dakkel agatad ti kasapulan. Panagkunayo nanang. Okay laang kadino gumatang kami iti house and lot ijay Baguio City? Ay nawaw, an-anwan nyo ti house and lot aya, kat adamot balayo matay tanak kao. Tapno ada ti pagturugan tayo ano agbakasyon tayo ijay. Saanen a masapol nga ag-hotel tayo. Gastos mutla ang tikas jay. Adda budget yo aya. Adda nanang, ngampang down payment laang Hulugan magkidi ti house and lot ang nakitak nanang. Asinaw ti mangilaklakaw. Ni Narlene nanang, ti kasinsin ni Jeric. Adda gayam dagada ijay. Kukwa kanu ti gayim na nanang. Tultulungan na laang amangilako. At least amamuyo. No bilang mantaad da parikot, nalakalaang amapan kayo iti ayanda. Nanang, narigat nga agpayso ti agtalak iti sabali a tao. Taadumat ti scammer. Mapanak iti ayanda kasinsin mo Narlene inton madamdam malakay. Pagsaritaan mi ti maipapan iti house and lot agatangan ta. Sige laang bakit? Sumurutak ko ma. Ngamadamag ngamin trabaho kita. Siya kun ti makisarita ken kwa na lakay. Bagaan kanto no anya ti mapagsaritaan mi. O sige, tawaram ni patawar na bakit? Lakay. Agtugaw ang arot tamangan tapay. Aggiddantan arumwarin ton madamdama. Ag-tricycle lakay. Ay nawaw, at damot ti motor. No itulod nak iti ayan ti kasinsin mo, ang mga numaladaw ka iti trabaho. Sige, atagin ka day tabakay. Ag-tricycle laklatan, tapno saan ka amataktak. Agtugaw kang aruton, tamamigatan. Dayta ti house and lot nga ilaklako ti gayim ko. Kitaam ti picture kan video. Kompleto dayta. Magustuak launay Narlene. Ay nawaw, gatangan nyo kit di ngaminin. Sayang dayta. Mabalin ang makita iti personal. Mabalin mat. Ngam no agawit ti gayam ko adapay ngamin ije Manila. Itiks nakto nga rod ano kaano nga agsubli iji Baguio. Ngam adda reservation fee na. Manungay. 20,000 laeng. Isublit to nung gatangan nyo ti house and lot nga ilaklako mi. Kasta ka day. Refundable mat kit di. No saan? Mabalin nga ikisay tayo iti bayadan nyo. Sakbay nga itid ko ti reservation fee. Kaya't kula amaamuan no apeng ilaklako dati balay. Ilaklako na taag-migrate da ngaminan ijay Canada. Kasta aya. Mabalin ang maala ti contact number na. Saan? Siya kun ti makaam mo makisarita kan ko na. Sige, bayadan mo ti reservation fee na. Saan min nga ilako iti sabali ti balay? Iti may bagat asawa ni Jeric akasinsin mo Narlene anak kaw. Nagsaritaan mi ti may papan iti house and lot, tatang. Enaw, house and lot? Tatang. Ti house and lot nga ilaklako ti gayim ko. Ijay, Iti Baguio City. sino agayim mo ba't ti mangilaklakop? Ay nawaw,
Basta adda, tatang. No ibagak, sigurado adi yung lamam mo. Kadi ka gungit anak ko. Nagsalsalod-sudak lang, may. Asino mo ti saan ama kaungat no kasta lang, tatang. Alaweng, basol kong. Agkalma ka lang, kadi. Nagbayad ako iti 20,000, lakay. Ay nawa, paraan niya ti 20,000? Reservation fee ka no? Tapno saan da nga ilako iti sa balay. Kursunadak launay dayjay a house and lot, lakay. Ngam saan mo pa yan nakita iti personal? Kasinsin mo ni Narlin, lakay. Imposible mat anulukwanda ta. Di nakadiintad ti contact number ti gayem na, nga akin kukuha iti house and lot? Saan, lakay? Iso kano ti makaamo ka data. Okay, barang sanda talo kwen. Kas naibagak itay, kasinsin mo dayjay, lakay. Kaano nga ro tamapan nyo kitaan ti house and lot? Urayan mi nga agsubli ti gayem na iji Bagyo. Adda kanupay ngamin iji Manila. Sumurutak to numapan kayo. Kasapulan alakay, tapno makita mo't iti personal ti house and lot agatangan ta. Hello, Narlen! Nakaawag ka mat? Nag-message ti gayem ko. Kat, No adda ka no ti 100,000 mo dita. apay ti 100,000? Down payment ka no para iti house and lot. Ay nawaw, saan ko pa'y mat anakita ti house and lot na? Apay asingiran na kon? Kasapulan na ka no ngamin ti kwarta ita. Saan ka di pa'y anagsubli iji Bagyo? Saan pa eh? Ngam no awan kwartam dita, ilako na kanon iti sabali. Ay nawaw, nagbayad akmatin iti reservation fee kang ka. Ibagbagak laeng ano anya ti bilin na. Asino ti pangisindak nga iti 100,000? Ay katsaklatan bank transfer. Saan amabalin nga isen ko iti gayem mo? Siya kun ti pangisendam, tasyak mo ti kasarsaritam. Di ka madanagan, ta saan kayo alukwan? O sige. E natin pa-deliver mo dito'y balay, si Kanarleng. Ay nawaw, di yung makita ay tatang. Washing machine? Nakita yung malagayam. Aping agsaludsod kayo pa'y lang. Nangala, matitikorta ngayong gatang mo iti washing machine? Kwartak Anya ti panagkita yung kanya kaya tatang, awan makukwartak. Anya, Kasapulan tayo ti washing machine. Tapno sa anak amabannog amangigilgil iti murong tayo. Iso aday ta, gimatang ako. Kumusta nga'y matit anak ko? Nakita yon ti house and lot agatangan yaw. Saan pa'y nga rod nanang? Ay nawaw, apay nga'y. Adda kanupay iji Manila ti gayem ni Narlin ang mangilaklako iti house and lot na. Kano agdwa bulan nun tinapalabas sipod nagsarita kayo. Ay, dayta nga rod nanang. Awan mo't ti kontak ko iti gayem na nga ibagbagana. Kastalata nga rodan. Or-orayam ti text ni Narlin kun ka. Kapilitan ananang. Jakmat amo ti turturungak ije Bagyo. Ay narigat ti kasta anak ko. Sapay nangirwar kamutin iti kwarta. 120,000 tinairwar ko nanang. Bareng ag-text man ti kasinsin ti asawam. Nabayag launay ti 2 bulan anak ko. Uno saan, ibagam ken Jeric akasarita na ti kasinsin na. Nakaumay ka mat kasinsin Jerry. Napatagtibahakin ka kasinsin. Anya ti bagam aya? Kumusta ti house and lot agatangan mi kuma? Ay, day tangarot ti parikot kasinsin. Ay nawaw. Anyat kahit mo asawan? Saan ko pa'y anak kasarita ti gayem ko nga adda ije Manila? Iso ngamin ti mangilakla ko, kat nairanamat abisi matan. Nay, kasano ngayon day ta kasinsin? Urayan tayo latta ti text na kasinsin. Ay nawaw. 2 bulanan nga gururay kami. Di kay madanagan, takasaritak man ang ti gayem ko. Asap atan eh. 2 bulanan nga gururay kami. nangala iti kwarta gasgastusem si Kanarleng. Ay nawaw, day tala akanayon ti saludsod yo tatang. Di kay kit di maragsakan, taadalat ta igatang tayo iti kanan tayo. Basta wak nga rudan. Na, Ang mga damot ti illegal nga aramidom dita. awan na, Sigurado ka kaday. Ang mga nagtaktakaw kamutay. ni tatang mo. Sana, sa anak nagtatakaw. Ala, mangang kit din, numabisin kayo. Di kay sumanao dita, ta nakaturog ti apo ko yung.
Isublim laangan ti kwartami, Narlin. Ay nawaw, awan ti kwartayo kanyak. Busy launay matigayim mo nga ibagbagam. Tiyakon mauray. Adda nga rod ti kwartaken kwa na. No talaga ka, itad mo ti contact number ti gayim mo nga ibagbagam. Tasyak ti makisarita kang kwana. Saludsudog pa ano, anya ti maibagana. Ay nawaw, kasla ka lamang lukluko, Narlin. Manglukluko mat ni bagbagam. Makauray ka kadi ngamin. Manu abulanan nga agururayak. Amum dayta. Anya nga rod ti itid ko kan ka, kat awan mat ti kwartayo kanyak. Sikati nang italakak iti dayi a kwarta. Tati ko nam kat sikati makisarita iti gayem mo. Nagtalakak kang ka. Pangaasim, tadi mo dadaulan dayta. Iskamor mo gayam dayi a kasinsin mo, Jeric. Ay nawa, anyat kaya't mo asawan matet bakay. Saan mo't gayam a mailaklako ti house and lot nga impakita na kanyak? Anya? Day tatipudno lakay. Kasano ana mo asan ang mailaklako ti house inlat bakit? Naamwak babaan iti gayem ko. Isumot lagayam ang nagado ti rason na. Ay na, nalabos ti kinaulbud day a kasinsin mo lakay. Mapanak man itayan tatag sarita kami itinalapat. San ada tao ti lukluk kun da tao? Kasinsin mo pa'y nga raw. Isublim ti kortami, Narlin. Ha? Naglaing kang agaramin ti istorya. San mo't ka mamailaklako ti house inlat nga ilaklakom ko na kami? Ni, nakadamagan nyo mat. Naduktalan ni bakit ko. Iso at di na ka maulbudan ita. Ha? Kasano nga rodin dayta? Isublim ti kortami tapno malpasan ti saritaan. Iskamar ka maggayam. Ay, awanan ti kwarta kanyak. Ay ka ti pamuspusa ma. Isublim ti kwarta no di mo kayat ang may dimanda ka. Anya? Nagtalag kami kan ka. Ngam kastig iti maaramid mo kada kami. Ay, kuha kasinsin. Ikan na ko maiti pawayway. Awanan ti kwarta kanyak, tanagastos kun. Amumot, may saa ka single mom. Di mo irasun ti kinasingle mom mo. Tapno agaramid ka ti kalukwan. Anya nga ita, pangalaam nga ita 120,000. Ay, day tati parikot ko itatatang. Isublim ti kwartasan mo mitako ko. Ramit ka. Awan nga rodin ti kwarta, tatang. Anya nga tanog mga klaangan. Inyo, di mo pang gapintag limbang. Tauray sa din ti paglimlimbangam. Amo tinamarswa ti kalukwam. Kasi mo ter aramidan ti daddo mga scammer. Agpanunot kay tinaimbag na rin anak ko. San aga po taglimbang ti solusyon dagiti daduma anak utang. Kat isumitan ti rabidan. Laglagi pa yung mga dati anak mo. Ay, anyan ti kastoy ama paspasamak, tatang. Di mo itarayan ti basol mo. Kasi kamo lang tinagisagmak itibagin. Kasinsin mo pa yung ni Jeric. Iskamor gayam day a Narlin, nanang. Anya? Saan mo gayam a mailaklako ti house and lot nga ilaklako na kada kami? Na, nagturo din amang ilako iti saan nabot ako kwa. Day tangarod, nanang. Ayan nan ngay. Ada ije balayda. Amangan mat no itarayan na kayo. Amangan no aglemeng ita tanadoktalan nyo ti kalukwan na. Awan mo tanda duma a paglemengan na no bilang nanang. Kan adamot anak na. Bantayan nyo lata anak ko. Sa inyo nga amo ti taray ti panunot na. Naaramid nan tupay ti mangloko kada kayo. Kat kasinsin na pa'y nilakay mo. 20,000 pa'y laang ti maisublik ita, matet. Ay nawaw. Apay a 20,000 laang. Iso laang ngamin tinadiskitar ko. Si kamot gayam, Narlin. Bayadak ti kwartayo a ginastos ko kasinsin. Ngam 20,000 laang ti maisublik ita. Ti 100,000 mingay. Inutak nga isubli no okay laang kada kayo. Mabalin mo ngamjak ka ti mabayagunay Saan ko pa'y ngamin anak kumpleto? Umdas mat siguro ti innam abulan. Saan ko ama ikari dayta? Ngam aramidak ti kabaalak. Pasensya kayo manan na. Sana nasaya ti naramid mo kada kami. Amok dayta kasinsin. Mano arabi imot din asa anak katurturog. Makunkonsensya ak launay. Sapay lang ko mata mapakawandakon. Saan ko nga itarayan ti utang ko kada kayo? Apekes na tilangam. Napuyat ka manay. Sa anak nga rod anak katurturog tatang.
Nagado ti pampanunuta. Daytan, singirin na kamutin ti konsensyam. Wen nga rod tatang. Ipaawir ko manan ati apo ko yung. Wala, Agtrabaho akman tapno makabayad ako. nagturid kamit ngami na mga ramen iti kasjay. Nasulisog akla ang gapo iti kwarta tatang. Ngam saan kon nga ulitin. Dahil baglangin na, tayong pabayad na lang ting kwartada king ka. Sanda ka nga indemanda. Naasyan dalakit di kanyak tatang. No sa bali at tao tinangaramida mi ti kasjay. Ang mga nusan lang 120,000 ti bayada mi ta. Wen nga rod tatang. Ay nakabutbutang. Agserbi ko mga adalkin ka dahi tanak ko. No kaya't mo timadda ni ti kwarta. Nagtrabaho ka. Di mo panunutan ti mangloko iti pada mo tao. Anak ko. Ay, nawaw! Awantal na ti panunot no linuluko ti aramid tayo. Isu adi tay kumaallilawan winulukwan ti pada tayo a tao. Taamangan no iti udi na kat bukod tayo matlaang a konsensya ti mangdusa kada tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Nakitam ka din no adadamila ken Celso iti balay nga ipapaabang ta Benito Lakay. At dadamat adwa, bakit? Nakapigpisa ti tukar da itay limabas sakit iparangan da. Aya, Wen, ken kasi ti sigol, nakailad naman. na, imbes nga agtrabaho da tapno makabayad da iti abang, kuryente ken danom. Ay nawaw, saan da pa ang nakabayad? Bakit? Saan pa'y Lakay? Iso abinakapak pa'y laeng. Si kamot nga minti na inagan iti bil ti kuryente. Ay, na yan. Apay nga akas ta. Ayun nga rod, sapay dakkel ti bilda. Mapan ka itayan da, tay palagip mo. Ang mga nunalipatan da. Ayun na, talaga mapanak. Saan mo't amabalin adida agbayad, Lakay? 2 bulan lang aruden adida nagbayad iti abang da. Umayak man, Mila. Da kayo magayam na nauring. Singirak ti bayad ti abang, kuryente ken danom. Ay, kuha na. Siyak tinang back up iti bilyo. Katita, kasapulak mo't ti kwarta. Iso asingirin kayo. Tapno saan mo't laeng amaurnong ti bayadan nyo. Pasensya kayo, ngam awan pa'y ti maibayad mi ita nana. Ay nawaw, apay nga awan. Saan ngamin anak katrabaho nila kay ko iti makabulan nana? Katanya ti aramitan nyo nga agasawa. Apay adi kay ngamin makitagkag. Awan mo nga rod pa kitaggadan nana. Ay nagaduditano kayat yu lakit di. Da kayo ti agsapul iti pagtrabahuan nyo. Ta saan at trabaho ti umasidag kada kayo. Ikan na kami iti 2 alawas apawayway nana. Sigurado nyo lang ang makabayad kayo, Mila. Agpapada tayo lang agkasapulan iti kwarta. Katkas borders ko, responsibilidad yo ti agbayad, taday tamot tinagsasaritaan tayo. Ninanauring mo da jay. Agsingsingiran Celso Lakay. Naimbaglaan, tas andak anakita. Karkaro ang makaungot dayjay ano nakita nakailad laang dita. Mano abulan ti saan ta na bayadan na ya. 2 bulan Lakay. Abang, kuryente, kandanom. Ay nawaw,
2 bulan lang gayam kat. 2 bulan laang ngam nagadun nga ibagbagana. Kano nga umay manay? Di mawatak iti 2 alawas apawayway lakay. Kasano nga no dita makabayad, bakit? Diyak mo, awa mo imbagana. Masapul nga akita ka iti pakitang danam lakay. Narigat no mapunwan di bakit, kat papanawan data. Nalpas manen ti 2 alawas. Adamat siguro na diskitaran nyo, Mila. Awan pa'y ngarud nana. Anya? Saan kami pa'y anakitang dan nana? Ay nawaw, anya nga iti inararami dyo iti 2 alawas. Nagsapsapul kami iti pagtrabahuan may. Apay ngamin anaikat nila kay mo iti sigod a pagtrab-trabahuan na. Diyak mo nana. Ay, pangaasiyo ah. Awan ngarud nana, anya nga iti maaramidan may. Na, agbayad kayo kumamutin ah. Tibayad ti danum ken kuryente launay. Agreading damanen para itaabulan. Di yu ibaga nga ipaback up yu manen kanyak ti bilyo. Ay agbain kayo mat ah. Ay, masurunak. Anya ti parikot mo, ay Marimila. Marurudak launay iti dayje abakit. Ay nawaw, asino abakit, Mare? Dayje abakat awring saan makauawat? Nagrigat akasarsarita maray. Anya ti diyo nagkinaawatan, aya. Agsubli-subli nga ron iti ayan may. Agsingir kano iti abang, kan bayad ti danom, kan kuryente. Ayun, ti kunam kanya ket 2 bulanen asaan kay anak kabayad. Wan maray, binakapan ng agpaiso, ngam nagadumet ti sa una. Makitangdan kay ngaminan, Amare. Inutin nyo abayadan, tapno awan maibaga ti landlady yo. Pangusaranda ko maiti kwarta. Ay nawaw, panunutin nyo nga agab-abang kayo laang, Mare. Ab-abangan nyo ti maysa abalayda. Katkas borders, pagrebangan nyo abayadan ti abang yo. Kastamot ti bil ti kuryente kandanum yo. Anya nga ron ti maaramida, kat awampay nga ron maray. Na, saan mo't amabalin ti kasta, Mare? Agdiskitar kayo ta responsibilidad yung nga rod data. Ay nawaw, siya nga agpaiso ti gayem mo, ngam kastamot ti panagsasaom kanya. Anya nga'y naurnungan ti bayadan da. 5 bulan samad tan, bakit? Wan, 5 bulanan lakay. Ay no, anyo tara aramidan dagita nga gasawa ya. Tunggal agsingira ket nagado arasunda. Siyak pa'y ti pagbayadan da iti bills da. Anya nga rodan ti planong, bakit? Mapanak manen iti ayanda. Kasanunod ti nagbayad. Papanawag idan lakay. Saan mo't amabalin ti kastoy nga aramidan da? Agpapada tayo laeng agkasapulan iti kwarta. Makisarita tayo tinasayat, bakit? Ipalawag mo ang nasayat na barang maawatan da. Una, no adapay konsensyada adwa lakay. No awan lata, talaga apapanawag idan. 5 abulanan, Mila. 500 lang ti maitad ko ita na naureng. Ay nawaw, kurang ati 500. Isumot lang ti adda nana. Tunggal umayak agsingir ket nagadu arason nyo. Isu nga rod ang makisarsarita kami itinasaya at kada kayo nana. Kas talatang arutan? Gaputan na kisarita kayo, saan kayon ngagdiskitar? Saan akasta nana? No kastamot laeng, nasaysaya at no pumanaw kayo laengan. Na, papanawan na kami. Una, tamarigatan akmeten kada kayong agasawa. Diya mo no anya tar aramitin nyo. Kasla di yumot ngamin ammo at tulungan ti bagbagiyo. Ay, saan basta-basta ti kasta ka panunutan yaw? Adalat ta ti karbangan may, kas borders yaw, nana. Kumusta ngay, bakit? Nagbayad na. 500 laeng lakay. Ay nawa, kurang dayta, bakit? Wan nga rod lakay. Ay, sakit ti ulo dagi jay nga agasawa. Papanawon tang arudan nida. Kumaangam naturad mat asumong sungbat ni Mila. Anya? Iso kano ang makisarsarita da itinasaya at tawan pa'y pagbayad da. Saan mo ta mabalin ngagpatinggalang iti sao? Day tangarod lakay. Naurnungan ti utang da. Ngam di damat ko na ngayon inutan da abayadan. Manuti bilda iti kuryente. Ay, dakkel manen lakay. Awan latambok. Kapilitan asyak manen ti agbayad, tawan met bibiyang da nga agasawa.
Relax dalaang mo't ngamin. No kasta, kayat ni Nana Auring apumanaw kayo? Wan, Maray. Agasam man ngamin ti 5 bulan, mare. Awa mo nga rod maibayad, Maray. No kasta nga rod, masapul apumanaw kayo, mare. Anyat ko nam. Pumanaw kami. Wana, tano saan kayo pa'y apumanaw? Ad-adda dumakkel ti utang nyo kadakwada. Rupat kwarta kidi dahi bakit Rupat kwarta mo't nga ibagbagang, mare. Adda karbangan da, tabalay da dayjay, mare. Kan may sa, kaslaawan mo't ngamin plano yung agbayad. Ay nawaw. Pagkunaamot nga awan plano ming agbayad. When ata inurayo ang maurnong ti 5 bulan, imbes ang makitangdan kayo, agil-ilad kailaang di tabalay nga ababangan nyo. Ita, da kayo ti agriri, tapapanawan da kayo. Adalat takarbangan me, kas borders, Maray. Ay na mare, aramidin tayo nga minti responsibilidad tayo, Inikat mo magayam ti hos ngagturong itayan damila, Auring bakit? Para makita. Anya, Nauma akon ngagsasaulakay. Isumat laang asaan da kayat abayadan ti danom nga usaran da. Agraman kuryente kan abang da. ang mga nagreklamo tayo di barangay hall. Ay nawaw, agreklamo dalaang Anya kumaita. Naibusan ti pasensya kadakwada lakay. Anya, Awan moten sumangpot adanum iti ayan mi nanauring. Inikat ko tadiyumat amo ti agbayad. Anya nga iti usaran may. Ay nawaw, di ka kadi makaaw-awat mila. Managing bubukod kayo mo. Da kayo laang ayat agkasapulan iti danaw. Inikat ko ti Hosyo, tadiyumat amo ti agbayad. Isubliyot inikat kyaw. Amo yung adda kami pay lang ditoy. Agbayad kayo pa'y Awanan pangalaak iti pag-back up ko. Wan, agbayad kami taw. Ti kayat ko kat agbayad kayo itamat laang. Mawatan na kumamot takasapulan mi kan tatayo binito ti kwarta. Tilaang balay nga ipapaabang mi kada kayo tinamnamaan mi. Isubliyo ti danaw mo no. Kayat kyaw nga agreklamo akin ni kapitan. Si kapay lang ti agreklamo. Umuna iti amin, saan mat asika tinagrabyado. Mano abulanan mila. Mano abulanan. anya ngayon, awan mo ti pagdigos. Imot nga rod dahi nanauring. Mapanggaman kiti itayan ni kapitan. Iso nga agpayso ti planok lakay. Saan na makauawat dahi bakit? Ada maintad ko 500 kung kwa na idi napalabas. Nagrigat laki din di kastoy. Di ka madanagan lakay. Agpatulong akan kapitan. Sigun iti nabasak iti online kat ada kanumat karbangan tayo nga agab-abang. Sapay la kumaha at aksyonan ni kapitan ti parikot ta. Wan nga rod. Sa dino ti papanam, Mari Mila? Mapanak agreklamo ken kapitan maridalay. Ha? Wan tawam mo ti sumangpot adanum iti ayan may. Ang mga no inikat ni Nana Auring ti Hosyo. Wan, inikat na. Agbayad kay ngaminan, Mare. Di kay agbalin at tiwod. Nasaya at nga ruti kasjay nga inaramid na. Madanagan siguro no dumakkel ti bilda. Kat saan kay manen nga agbayad? Amumot, Mare. Mabaybayadan ti danom ditoy. Ay basta, ipabarangay ko dahi bakit. Adda karbangan may kas borders. Ay nawaw, ang mga numadaksan ka laang, Mare. Agbayad kay kitdi ngaminan. Tapno saanan adumakkel ti issue. Agpabarangay samot ni Mila. Ay nawaw, asino tinakadamagang Benito Lakay. Nakita ka nagturong iti barangay hulitay. Ay nawaw, nagturudan day ta babae. Makita man, noon niya ti baga ni kapitan Gangguana. Iti kasta nga inaramid na kaslaim pabarangay na matlaang tibagina. No apay ngamin nga agparigat dang agbayad. Isumat lagayam a pinapanaw da ida iti sigod a nagabangan da, takasta ti aramid da. Naumalakit di ti sigod a landlady da. Anya ti imbaga ni kapitan. Nakababain, silso lakay. Ay nawa, anya ti imbaga na ya. Sakbay ka nung agreklamo ta, kat siguraduan ta nga awan ti bidot ta. Anya,
Di nang samot among adda ti karbangan lagi ti borders. Lagi ti kas kada tayo nga agab-abang. Imbagak magkangkwana, ngam awan latamo lakay. Kit kasano nga rodaytan. Nakababain ti masermunan iji barangay hall. Jakon kayat ti agpatulong kan kapitan. Amangan no ada ti amum amabalin apakitang danan mi maridale. Ha? Anya ti ko na, Marimila? Makitangdan kayo? Uwan ko ma, tapno makabayad kami meten. Anya nga itimbagan ni Kapitan, idinapan ka iji barangay hall, Mare. Sinirmunan nak mari. Kunak tumo ngamin ken ka. Marigatan kami kan lakay ko mari. Makitangdan kayo ngamin tain inutin nyo abayadan dagiti rumbeng abayadan nyo. Uwan mari, anusan mi abayadan. Un ngamin tapno di na kay papanawin ni Nana Auring. Ay, nagrigat ti kastoy mari. Aramidan nyo ti pagrebengan nyo iti padayo a tao. Bayadan nyo dagiti rumbeng abayadan nyo. Iti kasta, lumagan ti biyagyo. Ada nga rod amum apakitang danan mi mari. Awagak ti kabsat ko, Mare. Bagaan kanto no awan pa'y nabirukan da at tauhan da. Talaga apapadawa kung dagita at tao lakay. Ibaga may tinasaya at bakit? Ibaga matibayad dala ang tinamnamaan ta pagbiyagan ta. Nang runa di tamot kabagalan tagtrabaho. Wan lakay. Sapay lang ko ma, tamawatan tamot na ita. Wan nga rod, nasakit ti ulok ang makisarsarita kadakwada no daduma. Taipilit damot ti amuda. Ikam ida iti pawayway. Tapno makasagana da ken makabirok da iti pagakaran da. Narigat ngagpaiso no nasingpat ta. Maabuso tamot gayam. Mayak tanapatag ti bagak kada kayo. Anya day tana na aureng. Ikan kayo iti makalawas tapno agbirok iti pagakaran nyo. Ni, saan kumamot akastaan nana? Kas landlady, adda karbangak amang papanaw kada kayo. Nang runa kat diyo matammo ti agbayad. Ada na urnong dito'y nana. Ha? Ada 5,000 mi dito'y. I-advance ko nana. Amok adakkel pa'y tinabate. Ngam sapay la kuma at ikan na kami manan iti pawayway. Inutan mi abayadan ti balance mi nana. Amangan no kun kunamlaang mananday ta. Amangan no siyak tupay kit dit ipabarangay mo. Saan ang mapasamak day ta nana? Itad ko ti 5,000 kada kayo. Adamot gayam. Di kay madanagan, taadamot ng trabaho may. Makabayad kami, nana. Pasensya kayo na ano na bayagan. Ay, nawaw! No amom asika ti ada nagkurangan na, agpakumbaba ka. Aramidem ti pagrebengam. Bayadam dagiti rumbeng abayadam. Iti kasta kat lumagan ti panagbiag mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.